Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Jolo in miti ka neno Wan Luo TV odiko matin naka ne wabedo ka waco ni jami tye madwong ma myero wakel weko wanyamu i wi yamo. Odiko matin dong aboka lam myero inen ki wangi. Honorable Catherine Lamwaka tye studio. Honorable wajoli. Apwoyo, apwoyo matek Pat. Apwoyo jo ma tye ka nenowa i Luo TV. Laceng ca abedo wan ki Bwana Onyuk Andrew kany wabedo ka loko lok parenting kit ma kigwoko kwede lutino. Ento dano waco ni, ah, mego rweny do, mego rweny. Awaco mego pe orweny, mego tye busy, mego tin tye eh. Apwoyo matek. Yes. Apwoyo jo la i studio. Uh, apwoyo jo mubedo ka paro me nena. Acamo wun mukene dong tye ka nena kombeddi. Cwinya yom ni wabinywako kacel. Kiwaco ni ikane calo tai ma yelo tuki ruko mega cut. Awaco wek obed tye twoka kadi ka pe olo kong nongo oneno. Man dong tin wakelo mego kany ento gin ma pire tek iti segment ma megwa me aryo ma walwongo ni Aboka Lam. Now pol kare i Aboka Lam wamaro kelo lok mogo ma nongo tye ka timme i kumal me Uganda, jami ma nongo pigi tek. Kadi ka latela obino obolo dwane acel aryo, olo kong nongo okelo niang matir. Now, tim gero tye gin ma pek, peko madit tutwal i kumalo me Uganda. Lok kongo tye ka kelo peko madwong. Ka ineno ni tim gero bene tye ka medde, lok two bene ma tye ka wot i kin dano tye ka medde madit. Oweko watamo ni 16 days of activism mego myero olok iye. Pol kare ingeyo kiwacci mege ka guloko acel myero odony i itwa waneno kit ma watamo kwede. Mego uh, wamito wacak ki kenyo manok nok kun nongo ineno ngo ma tye in your maiden appearance on One Luo TV. Apwoyo Larry. Uh, GBV kit ma in iwaco ni tye lok ma pire tek atika tika. Tim gero kin mon ki co. Uh, tye ni cwinya yom ni atye ka nywako kedwu i Luo TV. Uh, ma it is true is my maiden appearance i Luo TV. Ma amito apwo bene uh, management me Luo TV me yubo program eni wek wanywak kacel ki jo ma tye ki kare ma gineno TV. Um, watye i nino ma wi lobo dyero nino 16 me kwero lok me lweny i kom tim gero i kin mon ki co i ot, kabedo mapat pat ma wakwo iye. I cabit ma okato, Larry kacel ki wun ma wutye ka nenowa i Luo TV, i Parliament me Uganda i dye ot wabedo ki statement ma Minista ma neno lok kom ber bedo pa lwak i kin gang, kit me bedo i ot, Minista me Gender, Mego Betty Amongi okelo statement me kwero nino 16, Gender Activism. Oweko tin kare atye ka nywako kedwu i Luo TV lok kom tim gero i ot i kin mon ki co. Amyero abed ki gen ni nywako lok eni bicito wa i kin paci ka ka ma wan watye iye. Bibedo i kinwu ka ka ma wun wuboko iye lok. Larry kacel ki jo ma tye ka neno TV i cawa-ni, i mwaka ni eni lubaro me kwer tye ni omyero kijuk tim gero i kom mon. Ending Gender-Based Violence Against Women. Pingo kiyero ni omyero kilok i kom mon tutwal? Pien mon lok me tim gero ka ipimo kerone i kin co ki mon, ci inongo ni pa mon dok kerone pek loyo pa co, diyo mon loyo co. Ento pe tyen lokke ni co pe giwok i tim gero. Odi mukene ka in ibedo bene inongo dok co mon nongo ger loyo co ma pe twere. Wanongo cases ma ki reporting ma bene mon pwodo co. So nongo tye two ways ento pien ni nongo ka kikwano welle pa mon dwong loyo co miyo kiketo ni omyero kilweny matek me jwiko bute ma tye lamal tutwal-li. Dong kit ma iwaco kwede. Bot wa i kumalo me Uganda, lok kom tim gero tye i level ma nining? Ma lubbe ki ripot ma tye ka katti nyuto i Acholi Sub-Region, tim gero tye i rwom ma lamal atika tika nyo tim gero i kom mon tye i rwom ma lamal atika tika. Larry, eni jwi weko apenyo wiya mapol pien ka in ineno tim gero, ineno lok me mato kongo, ineno lok me yaco pa litino anyira con, ineno lok me weko kwan con pa litino, ineno lok me kel labol HIV AIDS, lok me adherence to drugs, lok me suppressing level me viral load i kom dano. Ka in ineno jami eni weng ikwanogi kore ki kore, statistics tye ka nyuto ni Acholi sub-region tye ka nyuto lamal atika tika. Ma eni gin acel ma mitte ni wan macalo lwak ma wakwo i kumalo me Uganda i lobo Acholi myero wanen calo gin ma pire tek. Dong i kin jami ma pigi tego, Larry kacel ki jo ma tye ka nenowa i TV, ma tye ka medo rwom me tim gero matek atika tika i kin lwak ma megwa, i odi ma megwa, kabedo ma wan wakwo iye, community ma megwa, me namba acel ma kiketo en aye lok me ngo? Mato kongo nyo tic ki drugs i yo marac. Ma namba acel tye kongo, level me kongo tye lamal atika tika. Kongo ka dong in ibilo kato labyel kweri oko, loko kwoni oko, loko kiti oko. Kelo jami mapat ma dong ca okene kit pa in macalo dano adana pe dong iromo controlling. Weko dong teri i peko. Mogo dong io gang, io gang bene couple with peko ma nongo gwok paco, gwok min latin pe ki makar me tedo, gin mo pe i ode, kipenyo kado mo, kipenyo cukari, dong lok cake ki kenyo. Ci oweko Kongo tye ka one of the driving factors ma tye ka ilo rwom me tim gero i level ma lamal atika tika. Ki dong me namba aryo en lok me can eno is a factor ma medo kero ne atika tika pien ka dong inen jo aryo pe tye ka winye maber peko tye matek i ot instead of neno kit me tyeko lokke maber ca okene dong o wa i ngo reaction ma nongo tye emotional ci kelo ngo kelo tele i kingi kuku kuku gero dong cake ki kenyo. Jami aryo-ni eni en aye jami madongo atika tika i lok me bino pa tim ger. Ki dong bene gin acel ma pe amito a undermining Larry en aye kit ma society wa con, kit ma Acholi kwo kwede naka yam con, tekwarowa. Kit ma nene wan wakwo kwede con i kit me tekwarowa onongo keto mon tye piny. Ento pien dongo lobo obino, muno dong obino, kwo manyen ocakke, mon ocako kwan, mon ocako donyo i lok me tela, mon ocako donyo i lok me moko tam, ka gin moni tye kiwinyo tam pa mon bene, jami egini. Kit, kit ma jami-ni otine, society mukene pud peya oye, ojolo ducu ni mon omyero obed marom aroma ki co. Oweko ka inen dako moni i ode nyo gwok gin ki cware, Cware ca okene ka gitye ka piro lok moni nyo jami moni tye ka tine, ce dwan dako okato oko iye nyo dako okati ki tam, laco ca okene neno ni onongo myero pe otim. Pien kit ma tekwaro onongo con keto ki mon, mon omyero guwiny awinya gujol ajola. So kit me tekwarowa bene macon pud peya dano ojolo tutwal ni mon omyero obed marom aroma ki co. Ci weko eni tye gin acel ma bene ca okene kelo kukukuku i kin mon ki co ka pe kitero maber ma tye ka contributing bene matek. Honourable, ngat mo tye waco ni mo obedo ka launching a campaign eno ni nye Susan Edith tye ka waco ni mo obedo ka launching 16 days of activism the campaign on ending gender based violence nongo kineno ni tutwalle kadi ka ni mon are victims where do we place the boy child? Man en question ma kitye ka a ki bot Nawonga Susan Edith. Lutino awobe waweko ki kwed. Because perpetrators are mostly the men. Now ka dong ki sidelining o, bedo calo ni ah buto wun dong ko oyelle. Amaro tam pa Susan. Susan owaco kor lok. I kin lok ma wanyamogi, waneno ni pire tek ni the boy child, latin laco, latin awobi, omyero focus obed i kome matek. Pien ka pe kiyubo latin awobi maber, ojolo dok oye ki i tam wiye ni latin anyaka bene pire tek ma rom ki en, nyo latin anyaka bene myero kigwoke maber, myero en egwok latin nyako cal ma rom aroma kit egwoko minne, ci latin awobi enoni en obibedo i problem to bibedo peko ki latin anyaka-ni. Oweko kit ma nene pol pa interventions pa. Tolle dul ma jenge ma konyo kor gamente ki tic, NGOs, tutwalle i kare ma nene wabedo i lweny i Northern Uganda. I nge lweny, activities mapol pa NGOs obedo, ento ka ineno pol activities mapol ma kibedo ka tiyogi-ni, nongo focus bedo i kom lutino anyira, mon anyira, mon anyira, weko lutino co oko. Oweko kombeddi ka in ineno, watye ka nursing adwogine bene olo dong, adwogine tye ka katti. Pien latin laco pe kimiyo kare me yubbe, pe kiyubo to accept ni kwo tye kite eni. Oweko watye ka nongo gap eni. So tam pa Susan tye kakare ni omyero focus obed i kom latin awobi bene, the boy child and the girl child as well. Wek gin weng gu appreciating ni pire tek ni gin weng gibed maber. Ngat acel acel ogwok lawote, supporting lawote. Ci tam pa Susan tye kakare. Mego, ma ikelo lok me cako lok-ki, waneno ni lok pa mato kongo tye matek. Kongo ma kimato-ni tye ka terowa i can. Pyem kombeddi nen calo kongo kemo yo, tic tye manok. Ngo ma watimo me loko tam pa dano i lok kom kongo ki tic calo gin ma romo kelo kwo maber? Ka in ineno Larry, kombeddi rwom me kongo lamal, tim gero tye lamal, kobo pa two, nya pa two tye lamal. Jami eni weng adwogine to, adwogine en lok atwo ma awaco ni adwogine ket keny i ot, adwogine level me can lamal kit ikwano ni. Dong pire tek ni kombeddi cawa ni jami mogo tye ma pigi tego ma omyero kiti ma lubbe ki kit me doro cik. Cik mukene pire tek ni omyero waye ni obed tye me konyowa wek kong olo ko regulating odwok kong olo kwo otem juko kit ma dano kwo kwede. Labolle, laminista ma neno lok kom yoto kom tye ka bino i dye palament ki cik ma neno lok kom mato kongo. Ma angeyo ni bute mukene bio i komiti ma mega, bute mukene cito i komiti mukene me gender. Ma ka in ineno, wek kong olo odwok cawa me mato kongo ni pe dong kimat kongo labyel kweri cawa mo keken kit odiki co ci matone kong cawane obed bene tye kimat lapor. Now, cawa mukene bene wa i rwom me local government kabedo mukene cawa mukene nongo districts mogo otemo ni myero kibed ki by-laws ma olo kongo ordinances ma olo kongo juko kong rwom me mato kongo dok piny. Meno in relation to kit me cik ma gwoki lutela twero timone. Ento ma pire tek loyo en aye ni myero wacak neno odiwa kacel acel at the lowest level ma watye kwede ni bulu watwero ketogi ka kwene, jo matino ma gitye ki ker-ni waketogi ka kwene. Pien ka in ineno gin level-le dong rac loyo pat i kom bulu jo matino ma gin aye anyim madiki maka. Weko keta in a lot of worry ni ka dong joni eni matino-ni gitye ka going through this anyim obedo nining? Well it is important ni myero wa kombeddi en aye kare ma myero ki ti iye. An ki tung bota aneno ni myero ki med kero pa bulu wa i lok me ngec me tiyo jami pi gi kengi. Bulu ma twero cito i gang kwan ki encouraging gin gumedde ki kwan gutyek kwan. Ka in ineno enrollment tye malo, retention i gang kwan, gwoko lutino i gang kwan wek gutyek kwan tye lapiny, eni area ma myero wacak nenogi ni gigwok lutino obed i gang kwan gutyek kwangi. Lutino ma pe romo kwan kimigi ngec me lok kom diro ticgi. Mingoli manok ni watye ka neno ni there is that gap to address the problem. Now in itye ki project ma itye ka neno how to deal with the problem from the perspective pa bulu because they are the majority and kadi ka komedi atye ka dwoki kenyo pien atye neno peko pa lok agoo ki nini dano pe ki definition ni agoo obedo nga ki neno ngat atye ki dreadlocks ki waci en agoo ki neno ngat orukke macol ki waci en agoo ki neno lutino ma coko cupa ni ma kono bene nongo koni gipe ki peko ene ni agoo ento moni murukke maleng koma eni ma romo bino kwalo baki ni pe kineno calo gin ma romo bedo peko madit. Now, if you are zeroing to solve the problem from the perspective of the youth, amito ka iterwa mot mot kong i projects ma in itye ka timone onyo into these events ma icako wacone ni, watye ka tero ki ning me acel me loko yo me kwangi, kun bene iwaco ni madwonge tye i gang kwan, Ento gwokogi i gang kwan en aye peko. Lunyodo yelle, Latinna myero okwan, latinna myero okwan. Kitero cako S1, S2, wun bene wuyelle wuculo mukene, wumako cinggi, gio calo oboke. Watimo ki ning? Wacako ki ning? Wagwoko ki ning? It's a collective responsibility. Awaco lok kom formal education ni watute me gwokogi i gang kwan. Gin acel ma yelo wi litino ka tye i gang kwan, ka luwote pud tye gang, en tye kwano, peer influence pa luwote romo ywayone dwogo gang. Kun mukene nongo bene giculo school fees. Atye ki cases aryo pa litino ma onongo under my care ma guweko kwan woko. Acel me university ma myero bene scholarship me science scholarship oweko kwan woko peke, disappeared pe wangeyo wa ka ma tye iye. So these are things ma omyero ki nen ma pire tek. Oweko schools ma megwa ite program me education tye ki program me psychosocial support ento pe gitye ka implementing and pi challenges pa gamente ma ca mukene resources nongo pe tye muromo big the key key departments mukene kineno gi mukene pe gi taking seriously. It is important now to advocate wek ngo department me psychosocial support i gang pwonye ki reactivating gin obed tye. Pe dong obed ni senior woman keken aye olok ki senior man teacher aye olok ki nga ki latin ento bene that department latin ka winyo wiye pe tye maber gitwero mire tam ki miyo supporting weki okonye to relieve him ki i pressure ma tye iye gwok woko kwica onyo paco. Odi yadi ma megwa ka in ineno health center threes myero obed ki psychosocial support program. Department olu ma gicito gimiyo tam kite wa lokke GBV ki ngo gi bulu youth friendly space ma nongo tye i kabedo ma kite eno gimiyo tam kinywako tam ki bulu ma kite eni to prepare them mindset gi wek ngo gubedi calo i lok me kwan gukemme ki lok me kwan gubed productive. Now the other angle ma pire tek ma mitte ni omyero kinen ka dong latin ma pe i gang kwan. Myero kimine yo opportunities me miyo kero me nongo ngec me tic cing, diro ma en tye kwede. Lutino mukene tye ki ryeko me anywali, diro me anywali ma nongo tye kwede ma ka kikonyo manok romo doing very well in that field. So ki supporting nining wek onong skills ocako miyo kerone i yo ma kite eni. Oweko bota i te program mukene ma atye ka tiyogi kombeddi ma lubbe ki demand pa community. I nge lockdown, Larry, drop out rate lamal, lutino dwong ata i kin gang. Ka in ingolle i nino cuk, nongo rom aroma weng bedo waci nino cuk ki nino ma jwi-ni nongo rom aroma. Pien lutino tye i kin gang madwong ata, lutino muweko kwan. Weko I was forced me cako neno alternative ma atwero timo ngo. Kombeddi as I speak now ayabo Community Skill Training Centers, Community Skill Training Center, it was purely community initiative. I come in me konyogi providing jami ma mitte, equipments. Kombeddi wayabo angwen, wadong ki angwen. Acel i St. Thomas min Akulu, acel tye Labora, acel tye i Ot Apwoyo, ki acel i Awere. Now wadong ki angwen mukene. Centers eni ki running in a simple way ma latin bino wire gire. Pwonyo kono kwoyo carani, pwonyo kono yubo mugati, pwonyo yubo wic, pwonyo jami matino tino egoni. But aneno ni tye ka gwoko lutino kacel, pe dok gilak tutwal. And later the first lot ma gutyeko kwangi after dwe abici, aneno gitye busy in the community. So ineno calo is something ma ka kitiyo maber twero kelo alokaloka i kwo pa dano moni wek pe dok obed ka wot tutwal. Weki bene obed busy ka tiyo gin ma kelo cente i cinge, ma kelo gin mo i cinge. Another aspect ma aneno is livelihood support, watwero konyo bulu egini nining? Program ma wan watye kwede cal pa gamente, parish development model, ka in ilwongo ni parish development model icito ka loko lokke i kin gang, mogo i kacokke ma kilwongo lari pe ineno wa bulu be ya, bulu ena wan watye ka lok pigi ni nongo bigi peke. Because the space Age does group not moni favor eno, them. exactly. En oweko now it needs a deliberate move. In won kom adek, in latela moni ma itye in charge of that program, ingeyo peko ma tye gang ni bulu i age bracket eni en aye gitye ka deno can ma loyo ma ka pe gikonyogi ci wabibedo i peko. How do you bring them on board? We should make efforts ma pien wangeyo peko wa ki kumalo me Uganda tye nining. Gamente miyo jami eni weng lumuku ento in inen ki boti iromo tic kwede nining wek okony joni to get out of such situations. Eni dong poyo wiya gin ma Honourable Amera owaco. Honourable Amera owacci pe tye gin mo ma pe kitimo i kumalo me Uganda. Program gamente oketo, cente weng kiketo, ento gin marac ni Can a ki Kampala cito doto cak wa ki Gulu ka dugu buto Kampala. Now, bulu pe gimito tic, but I think the skill empowerment program is very critical in terms of building their capacity. That's true. Yes. So area eno ni pire tek. Atemo program me miyo support ki bulu poko pegu wek gukonygi gigwoke. Aneno mukene gu taking up seriously and they are doing very well. So weko mina gen ni. Pe te lokke ni bulu weng komgi wac ma kadi imiyo gi moni ci dong lany-nyi no. There are those ones ma bene keto cwinye tiyo kwede maber kelo alokaloka i kwone. Ci oweko area ni eni pire tek ni ka waloko i kom gender based violence ka waloko lok kom HIV AIDS spread among the young people ni level ne tye ka cito lamal myero wanen ni driving factor acel madit driving force ma contributing jami egi ni poverty. Bulu ma megwa en dong gitye i peko me can matek atika atika. So, focus madit myero obed i kom bulu wakonyogi nining to get out of these situations. Once we deal with lok me can, lok me keto gin atir i cing bulu, bulu odwogo busy, gitye ki gin na gitiyo, kwo obicako lokke wabineno. We have a, another example, Lela Baro. Lela Baro P7 School and Lela Baro Community is one of the communities ma wayero ma obed calo a demonstration village pi Omoro district and it's likely to become a model village ma kabedo mukene bipwonye ki iye. With Subi Foundation, Oh, yes. support from Subi Foundation, kombeddi watye ki laboratory madit, a lab, computer lab madit ma community members Lutino bulu ma gitye ki miti gicito ginongo iye training me computer knowledge. Aya, Vakies ma gupenye P7 i mwaka-ni weng gudok gitye i gang kwan ka pwonyo computer skills. You can imagine that kind of arrangement. So, lutini eni gubibedo pat ki lutino mukene, believe me or not. Apwoyo Honorable. Yes. Now, angeyo Okello Stephen tye ka watching waco ni, ah, program no dwong kuman, Okello in kiwaco ki tye ka cako pwonyo dong wa i cwak gangu odek kenyo, ka dong in pe icito ikwano, diki pe ibin ka yelowa ni itye ka mito tic. Now, Honorable, ceng jwi awaco dano, awaco ni, latin pa lacan mo kwano yubo mutoka, latin pa lacan mo kwano yubo kom, latin pa lacan mo kwano wango bati, nyonyo. Ki latin pa lalonyo mukwano bedo daktar, apokapokane pe. Gin a tye ni ca ni daktar cito i oyat, in itye lawang doggola, iwango doggola ki icito kwede i oyat bene romo pud cul keni. Now, kite ki waco kombeddi ni program tye madwong. Daktar bene mito doggola ni ni. Daktar bene mito en doggola ni ni. Dong gin ma pire tek kombeddi ni ikwano itye ki ngec ma lakwe ma ngec ma wun wutye ka miyone ni. Now, miyo ngec eno ni me ryemo can. Miyo ngec me konyo dano bedo ki kero me kwo ceng jwi i kin gang. Tam ango ma waromo cwale bot bulu? Note ki tic, kemme ki gin ma cwinygi mito wek gunen ni anyimgi ada bibedo maber. Tam ma miyo ki bulu. Peko pa bulu ma megwa madit gimaro bwonne ki cac. Bulu mukene lucac cayo jami oko. Neno gino moni bwono oko, jalo oko, cayo ni pe twero konye. Mito ma neno ni nen calo twero kelo adwogine oyotoyot. Ento tye jami mukene ma mitte i kwo ni ko idi cwinyi, ko ikany manok, iter mot mot ka dong inongo berre madit i agikki. Eni cawa mukene yelo wi bulu lari. Bulu cawa mukene gimito jami oko speed speed adwogine onen oko. Speed speed adwogine onen oko ni en dong teri kabedo i center. Ni ka ngat mo oo omini gin moni inongo, mogo bene imaro ci gako kenyo. Ento ka idiyo cwinyi ni kadi ka ngat omini gin moni matidi, ikwanyo ibolo twon gweno mo ki bwonge i dye kal, with time bunya adwogine twero bedo ber loyo ma nongo kong imato ki i centa ni. So pire tek ni bulu ma megwa kadi ka peko tye myero me acel bed ki focus, bed ki neno kong pi anyim ni imito ngo pi anyimmi macalo bulu. Imito a ki i kwo ma itye iye ni kece imito igak i kwo ma itye iye ni? Me namba acel. Me namba aryo, en focus neno ni eno ni dong myero oil kero ni weng me neno ni gin mo keken ma itye ka timo ne tammi dong obed i gin ma itye ka neno ni pi anyimmi. Ka dong me namba adek, en aye ni di cwinyi inge ni jami-ni myero kiter mot mot, pe rucu rucu, ka wek inong adwogine. Egi-ni jami adek ma pire tek. Ka dong me angwen, dong iket cwinyi ba, ket cwinyi commitment, ket cwinyi iye, nen ni itiyo ki cwinyi weng. Meno lok ma pire tek. Atamo ni pe aromo medo gin mo keken iye. Nongo myero wabed i dog wang oo ka kiwac gini nongo bulu weng tye go marac. Kiwacci pol kare ka ma nongo myero bulu gubed iye gin pe gimaro bedo tye. Ento wamito pwoyowu bene mi katti cito ka yenyo ka ma gitye iye ki bene minigi. An opportunity tutwalle me cito ka kwan. President obedo ka waco ni computer, computer is the future, ICT value addition technology. Ngo ngo mo prompting wun cako that innovation center? Well, uh, i kare ma lockdown obino, Larry, business ocungo, wot peke, ngo pe, timo gin mo keken peke. Dano ocako caro biacara ki cim, dano ocako cito online, tiyo business ki cim. Oweko ka in ineno dong jo ma onongo tye ka tiyo biacara i kare eni ka onongo ni kitim research kinen statistics ne kumalo me Uganda pe angeyo ka onongo dano apar obedo tiyo business jo ma tye base kunu. Ci oweko eni ci jami mukene ma ka otine yabo wii weko ineno malac kato cako neno anyim ni ma nyutti ka gin ma kuman onwone kono pire tek ni myero wayab bene nenowa. Wayab neno. Oweko i engagement ma abedo iye ki Subbi Foundation pien gin gimiyo konyo lok kom pwonye. Watamo ni wanywak kedgi area ni eni gitwero timo ngo wek litino wa bene gucak nongo ngec i lok kom ngec me computer. Pien gin ma anyim pi nge ni jami kombeddi dong olokke ko jami ducu dong muno muno ngec me computer pire tek atika tika. Ci watamo ni en obed a case study. En aye kita background me lokke en ocakke kwede eno weko kombeddi watye ki full fully fledged computer lab ki lupwonye ma bene kiculogi full time ma gitye ka bedo iye. Tomera tye ka penyo ne, Honourable apwoyo program ma itye ka timo ne, amito ni oniang wan ma watye tung oyami waromo cito ka kwan pien watye ka neni wan luo TV program me computer ni tye maber they are asking access to some of the vocational programs. Sure, an kit ma an aneno kwede ngec boundary ne peke, dano obedo agonya ka ma in iromo cito inongo iye ngec, ngec eno ni aye obikonyi. Pe tye gin mo ma gengi cito ka enrolling i community skill center kaka mo keken ma tye cok kedi. So dano obedo agonya. Oyam ki min akulu kenyo cok we are same people. So alego ni wubed agonya ka wuwinyo cwiny me cito for that program. Atamo ni Tomera ki ki miyo lagamio maleng. Mego kun nongo watye ka dolo lok ma mudiko kombeddi ni. Ka ineno kwo pa bulu kit iwaco kwede lok awac kom tye manok, wamito mwinyo tam me agikki ki boti. Bulu ocak kwogi ki ning? How can the youth make a new start? Wek aket i leb munu pien ka awaco apeny ki leb Acholi kono aroco. How can the youth make a new start? Opportunities weng tye. Calo omoro kombeddi, gin ma pire tek ene ma dong tye ni the vocational skill training center ma in iwoto mere ci icito ikwan. Kwan ki moni ni diki dong icak tic ma megi. Doggola ka in iwango tye milion acel ki wiye, alip 800, milion acel, milion acel ki 500, meno cene ma wa jo ma tye i opic pe ginongo. Ento ngati moni ma tye i kin gang ca nongo myero ci nong ngec eno ni pien dong tye ka miyone-o. But mukene neno calo eni tic macol, gineno calo tic ma pe ber, ki bene dong dano ongiyo ca weng miya, miya, miya. How do we make a new start? Well, making a new start requires mindset change ma eni pe latela calo an iromo timone weng. Pe latela won kom abic nyo local leader mo romo timone weng. Me acel self evaluation kit ma awaco ni en bulu moni kacel acel ka mito a ki i pekone myero omok tamme. Ento kombeddi pi wan lumuku kumalo me Uganda nyo i lobo Acholi ka wamito alokaloka i kom bulu watwero timo wunu ngo? An aneno ni there are institutions pigi tego lari ma i kare mapol gidong cen manok pe angeyo because of kero gwoki kit me reaching out nyo ngo-gi but nongo gitwero konyowa matek mapat ki the family institution ma ngat moni a iye latin moni a iye. Ot kacel acel tye ki ticgi ma myero guti me neno ni latin ma a i ot enoni kikonyo kore bulu moni-ni to make a new start. Ento mapat ki eno, there are institutions calo kabedo me lega, kabedo me lega, the religious leaders always gitiyo jami ma pigi tego adada in terms of poko ngec, awareness creation, advocacy, miyo tam, they do so well iye. Weko en an atye ka lok-ki be skill centers na egi ma atye ka yabogi ni weng. Wek awac i kom lok ada, weng gitye ka leaning i kom churches. They are leaning on churches. Pien angiyo model mene ma atye kede ni an acito ayab kene obicung i cing anga, nga obineno, nga obigwoko. Weng aketogi i kom churches. En gitye ka gwokogi maber. So, area ma aneno eno, if the churches could stand up strongly and start focusing at kit me konyo bulu wa to make a new start, mindset change me acel. Wek bulu pe obed ka cayo tic, bulu pe one, pien cente ka dong oo cente ba imiyo weng rom aroma. Ka ikwanyo 50 matek, pe dok iwaco eni pa doctor, eni pa engineer, eni pa nga, weng rom. Ka ikwanyo 20 matek, weng rom aroma. So eni gin me namba acel ma bulu ma megwa myero kong gunen. Exactly. Exactly. Kwo pe tero dano weng marom. Dano myero oye ni kwo papat. Dano ni weng bene kinywalogi papat. Challenges ma in itye kwede, lawoti pe romo bedo kwede. Ento pe te lokke ni myero dong odwok keroni inyone ko. Kuma bene dano weng wok ki bedo bulu ka gidok gin moni. Wan watye OBs, OGs and OBs pa bulu. Pe kumeno? Mwaka tye diro, tyeno tye ka diro cok. Exactly. Well, ah, OG pa bulu. Now- Ki dong the cultural institution. Cultural institutions. Watye ki tekwarowa ma ketowa i te kaka mapat pat. Nino moni abedo ka wishing, awaco ka onongo kong ni kita ladit kaka ka olwongo kacokke ka pe io kijwato dudi pi o i kacokke kuni. Ka onongo kong approach eni be kong kicako neno ne ni yub pa bulu i te kaka kiyubo nining? Eh? Angeyo ni eni ka ki- Department mo pa kaka bene kong bedo ma neno lok kom bulu me kaka eno ni. Ah, honorable- These are areas ma onongo giromo nyamo iye tam maber adada. I lamwo pud timme, angeyo ni honorable Acora Nancy ngeyo ni gin timme. Ento boto eni, wan eni gulu ni ka keket kong kitengo dudo, diki wun nongo tye ka woo matek ma dong goyo latini pingo? Cik bene ya madam. I know. Ka nongo cik ko onongo gini myero obed tye. I know. Ento acito lamwo anongo gine pud tye. Ma kaka aye moko tam madit me neno ni ki pruning lutino kining, ki dwokogi i line kining. Ento kaka mukene kite waco ni sometimes we are bedo i wi dano weko dong giwaco ni akemo dwong ento ngo gufu pe. Now that makes it a problem. Madam, ngat mono openyo ni waneno yub mono obedo i Omoro district ma kibedo ka miyo workers pass karatac me kwan ma nyuto mere ni ngadi otyeko kwan kadi ka gwok bene nongo pe okwano matut. Itye ki possibility me miyo workers pass? Workers pass eni karatac pa DIT eni mere wanyuto ni larubo okwano wango nyonyo co kimiye mere karatac ni a ngeyo wango nyonyo so the skill levels romo upgrading. Karatac mogo tye ma kimiyo ka dano otyeko kwangi is actually what is asking for. Ma in relation to In the skill vocational training ma skill mekwa ni. training ma mego ni. Yes, ma wan watye ka timone ni ka in ityeko kwan, kimini certificate. Certificate eno ni ka in imito cito ka enrolling i program me mete ki tye i cing school ma gitye within iromo cito imete kwede. Ento nongo olo dong nyuto basics jami ma in ikwanogi i skill center, community skill center ma wan oyabogi ni. So eno ni gin ma tye kakare, wamiyo karatac. Apwoyo matek ki in me bedo ka neno Wan Luo TV odiko matin. An nya Pat Robert Larui, jami pud pe olokke. Gin mupenyo wakelo. Openyo ni wamito neno Honorable Catherine Lamwaka, wayenyo wakelo. Now, tin program tye ma slide manok, wai a wacito ka neno program pa Odilo kite tye ka bino kwede, ento nywako tam matut ki jami mukene bene omedde ki bino kany. Ki dong ka lok mono bene tye, wai kwanyo off board wacito wa recording ka wabedo ka playing iwu. Jami ma tye ka timme i studio ma megwa tye kit ma ceng jwi. Honorable Lokke mi agikki bot lwak me kumalo me Uganda. Ber apwoyo Larry, apwoyo hosting an Luo TV, apwoyo program wu. Lwak me kumalo me Uganda, alego ni wati ki Luo TV maber. Tyen lok ma kikelo television eni me miyo ngec tye dok gin ma pire tek. Ka in ineno television iwinyo gin ma bedo iye ento pe ikwanyo ngec mo nyo gin pwony mo matidi ki iye, iloko ki kwoni, iketo i kwoni wek olok kwoni. Nongo romo ma pire pe tek, konye nongo pe. Ci loka me agikki botwu, lucwa me kumalo me Uganda en aye ni wan pud watye i rwom ma can rwomme lamal botwa kumalo me Uganda. Eni myero ripo cing wek wati iye matek. Alego ka ni in latela, kono in itiyo business, kono in itye lanyodo, itye level mo keken mapat pat. Nen ni contribution ango ma in itwero making me kelo alokaloka i kumalo me Uganda. Pe tye ngat mo ma oa ki ka mo ka bino yubbi wa paco. Wan aye omyero wayub pacowa. Weko akok bot wun ducu ni ka waneno gin ma watye ka tiyone kacel acel, mok tammi, ket i cwinyi ni myero olo gin. Atye ka tiyone-ni okel alokaloka nyo i kwo pa bulu nyo i kwo pa latin matidi, kwo pa komuniti ma mego. An apwoyo nywako kedwu i Luo TV odiko matin-ni, wabimedde ki program me rwatte kedwu kare ki kare. An apwoyo matek. Lubanga omeddiwu gum. Apwoyo matek Honourable Catherine Lamwaka obedo kany ka waco ngo ma tye ka timme i lok kom tim kuku kuku ki dong kit ma waromo ilo kwede kero pa bulu i yo mapat pat. Imwinyo program ma en tye ka timone Neno kit ma kikonyo kwede bulu wek kwo gulokke. Laceng ca wabedo kany ki Bwana Onyuk Andrew ma tye ka neno lok kom security ki ber bedo pa bulu muwaco ni kit ma omyero kiter kwede wi bulu ene nen calo onongo tye ka loyo lunyodo. Ento ka ineno lutela bene ocako kato kombeddi ka bolo tol ma myero wan wawot calo gong gong wawot i lain acel pien ngat mo nongo okemo yo, yo bibedo leng kit ma kiwaco kwede. Oye wek wagik kany. An nyinga Pat Robert Larubi amito pwoyo Akwero Emma, Banya Collins, Cloud Omona ki all the guys behind the camera including our senior producer Mister Okia. Oye wek wagik kany, Super Lady tye ka bino ka miniwa World Cup Sports Update. Kit awaco ceng jwi ni angeyo wer pe angeyo doko odilo. Wek agik kany, wacito dong. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.